Cyane. Nabo baraheza bakagira hano bakaduha ibisubiza ibisubiza ayo maraso. Ifanta n'umukate biratuma ajya amaraso watanze nyine aca agaruka, birafasha. Birafasha, ndibaza ko bifasha, ngira ngo abaganga aba n'abaganga. Nk'uwibaza ko byoba bibabaza cyangwa uwanka kuyatanga, uwo muhanura iki gushika kuno mwanya? Nk'uko bisanzwe, jewe ngira ngo nk'akantu nk'incuro maze gushirwamwo amaraso ngwaye ni incuro zishika zitatu. Ubwa mbere bashizemo isashi zishika kuri zine. Zine zose urabaha? Z'amaraso, ndi kuri hôpital mukuru wa Karete. Ah, wari wagwaye? Ndangwaye. Yego. Ubugira kabiri banshiramo isashe zishika kuri zitandatu z'amaraso. Kuva ico gihe rero naciye nkihangiro nti jewe aho bazogera hose, aho nzoshikira hose bariko baratanga amaraso, zobaha. Nzo ataco usabye. Yes, kandi bakunzi ba Mabayi Media TV, reka tubandanye tubashimira bivanye naho umwe wese aherereye. Reka tubabwire mwiriwe, mwaramutse cyangwa se bwakeye bivanye n'igihugu usanzwe uba urimwo. Turi ku munsi ugira gatatu, turi mu kiganiro. Ubwo reka tubandanye tunabashimira muri bwa bumwe nyene, muri rwa rukundo. Injira kuri telefone yawe, tora kuri YouTube, jya kwandike Mabayi Media TV, uconde s'abonner cyangwa se subscribe. Utanze amaraso aba agize gute, cameraman? Atanze ubuzima. Yes, utanze amaraso aba atanze ubuzima. Ntimutangwe n'ubundi. Rero turi muri komine y'Amabayi, aho bariko barakorera igikorwa nyezina cyo gutanga amaraso. We wese ufise umutima w'urukundo cyangwa we wese wumva ukundana, utanga ubuzima bwawe muri bwa bumwe, muri rwa rukundo. Reka tubandanye tubasaba kwitabira kandi kino gikorwa. Twari kumwe rero na bamwe bahejeje gutanga amaraso. Mbega wewe utayatanga ni kubera iki? Ni kumva izahe? Kumbure urashobora kuba ufise ubwoba, utinya, utazi impamvu kanaka ituma utanga amaraso. Mugabo utanze amaraso aba atanze ubuzima bwiwe muri bwa bumwe, muri rwa rukundo. Cameraman, dufashe gato kugira ngo dusabe abashoboye kuba botanga amaraso muri bamwe bamwe kugira ngo tubaganirize twumve mbega gutanga amaraso ni iki, sibyo? Ni iki kuba watanze amaraso kubwawe? Wiyumvise gute? Byavuye kuki kugira ngo utange amaraso? Dukurikire gatoyi kugira ngo ibikorwa nyezi byo gutanga amaraso. Utanze amaraso aba atanze ubuzima bwiwe muri bwa bumwe, muri rwa rukundo ntangere. Twashoboye kugera hamwe hariko haratangwa amaraso. Reka dushobore kuba twoganira na bamwe mu bashoboye kuba bokora kino gikorwa ciza c'umutima, igikorwa c'urukundo. Kumbure wewe washobora kuba utayatanga uvuga ngo nk'ibyo bimarira iki, cyangwa se ngo amaraso yanjye byomarira iki? Ni urukundo. Uwayatanze si ubujuju, ahubwo ni uko akunda wewe nyene. We wanse kuyatanga aragukunda. Reka dushobore kuganira namwe bamwe rero bashoboye kuba botanga, bokora kino gikorwa ciza c'umutima c'urukundo. Mwiriwe mutanga? Mwiriwe. Murameze neza? Turameze neza cyane. Akazina kanyu atari banga, mwitwa bande? Jewe nitwa Masabarakiza Jean Claude, yego. Nawe uri mu bashoboye gutanga amaraso? Neza cyane. Kubera iki none uca uronka umukate n'ifanta, canke nibyo wari waguze nyene waje uzanye? Oya, nk'uko bisanzwe ngaha anye, aha anye si rimwe si kabiri, kuko twaba twita tuje gukora iki gikorwa cyo kugira neza cyo gutanga amaraso. Cyane. Nabo baraheza bakagira hano bakaduha ibisubiza ayo maraso. Ifanta n'umukate biratuma ajya amaraso watanze nyine aca agaruka, birafasha. Birafasha, ndibaza ko bifasha, ngira ngo abaganga aba n'abaganga. Nk'uwibaza ko byoba bibabaza cyangwa uwanka kuyatanga, uwo muhanura iki gushika kuno mwanya? Nk'uko bisanzwe, jewe ngira ngo nk'akantu nk'incuro maze gushirwamwo amaraso ngwaye ni incuro zishika zitatu. Ubwa mbere bashizemo isashi zishika kuri zine. Zine zose urabaha? Z'amaraso, ndi kuri hôpital mukuru wa Karete. Ah, wari wagwaye? Ndangwaye. Yego. Ubugira kabiri banshiramo isashi zishika kuri zitandatu z'amaraso. Kuva ico gihe rero naciye nkihangiro nti jewe aho bazogera hose, aho Nzoshikira hose bariko baratanga amaraso. Zobaha. Nzo ataco usabye atana. Kurya abandi bagukunze, nawe Nanje nkunda abandi ukunda bagenzi abandi. banje, kuko barankirije amagara. Ni igikorwa benshi batinya. None bagitinya kumvo nyabaki? Ahubwo uko kugitinya, ahubwo sinzi, baracari inyuma rwose, kuko ni ibintu byoroshe cyane, si ibintu bigoye gose. Kuko Abavuga iki ngo birababaza. Iki gikorwa, urumva, babanza kugupima, bakabona yuko amagara yawe ameze neza. Eh? N'uburya utanga amaraso ufise ibiro bingahe? Oya, ivy'ibiro, ibiro bimenya Abaganga. aba baganga bariko nayo Imana twebwe idufashije baza kubidusigura. Nayo twebwe dutanga ku buryo bo bamaze kugira nte, babanje kudusuzuma. Tugushimire cyane. Sawa, murakoze cyane. Mugenzi wacu kandi nawe nyine urabona ariko atanga amaraso. Urushinge ntirikubabaza gamuta? Oya, nta rushinge rubabaza. Je nkandi ko ndajugumira n'imbere yawe, vraiment numva umengo sinzi ingene. Oya, nta ngorane n'imwe birimwo, kuko utanze amaraso ufashije abantu benshi cyane. Cyane, ni igikorwa mba wanakoze igihe kirekire wewe. Ego, igikorwa nama Nta nako. n'ingaruka mbi bigira? Nta ngaruka mbi bigira, kiretse usanze amaraso ari menshi utayatanze, ahubwo niho wumva ko Ubona harya. mu mubiri biba bimeze nabi, kubera uba wamenyeye kuyatanga. Ego. Aha turabona ishashi yuzuye amaraso. Iki cuzuye kiba kirimwo nk'amaraso angana gute? Ah, ibyo ni iby'abaganga, nibo babizi. Hano hari litiro 2 zirimo gamuga, none kuba Oya, nta litiro 2 ziba zihari. Tugushimire cyane nawe. Ego. Uraje kandi ubandanye ugira uwo mutima w'urukundo. Sawa. Aho rero Sawa. aho cuzuye baca bakuramwo? Ego. Ntubabara? Oya, ntabwo umuntu ababara. Uri kurampe. Erega nawe usabuze gutanga, nturabe mutoye. Genda umususe nka mwiriwega mutanga. Mwiriwe, mwiriwe. Urameze neza? Yego. Ah, nta na kimwe wumva by'ukuri utariko urabesha abantu? Asha, nta na kimwe. Ntawe ni ukubera ubyibushye wewe, muga amaraso yawe aratukura, sibyo kimwe n'ay'abandi. Araza kwirabura neza nyene. Nibaza ko nta ngorane n'imwe. Ntagwawe we nukorora menshi naho uri munini, uyu ukuzuye mu mwanya mutoya. Wuzuye mu mwanya muto. Bivana n'ingene umutsi uba uriko urarekura. Mu mutsi wawe rero nta kayogunywa? Oya. Nawe waranyweye akayoga? Jewe ndi umukirisu. Yego. Ndakuza ahantu hariya hirya. Oya, jewe ndi umukirisu kweri. Tugushimire cyane. Na cane cane. Ku muntu rero adatanga amaraso mubwiye iki? Umve, ahubwo nawe gira ngo unyarutse. Ureke, mama yangu ntoca nipfira. Oya, ntaco. Abakwemo nk'iki gishasha. Ntacuba. Oya. Ntacuba, ntacuba. Oya. Ngwino. Jewe wewe ko bataguha ifanta none? Reka utanyoye bavuze, umva, bavuze ko ifanta uyu mushinga ntahe ngaha yavuze ko ifanta ituma agarura arya amaraso. None wewe nk'umwanya umaze utari kurayinywa, agaha orange ni sawa, eh? Ntusomya none? Ubanza ukora akazi uriho. Ntako basi. Ubanza ukora akazi uriho. Gatoyi isome nanaki. Urayimara wenyine? N'umukate baca baguha ucukubita, cyangwa we waje kubera umukate gusa? Oya. N'ifanta? Oya, si ibyo, tuba dufashije abandi bantu. We nawe ko ubyibushye baraguha umukate n'ifanta? Umukate, ntegerezwa nyene kugira ngarure ayo ayo ntanze. Iki rero, iki ni ikiki? Ico baza muganga. Wewe none ugirwa izina ryawe ni 5024? Eh? Izina ryawe 5024? Oya. Mbone ntubona ahantu nabona. Ibi bizi muganga. Utanze amaraso uba ufashije mugenzi wawe, canke icyo ukora cyose mu gutanga amaraso ni urukundo muri bwa bumwe, muri rwa rukundo. Gerageza mukore kino gikorwa mucyumvemo, mugikunde. Gutanga amaraso si bibi, ntibibabaza. Bagenzi banjye ko ayo je ndatinya ntimubi rero. Reka rero dushimire wewe wese. Nawe uje gutanga amaraso, nta nakimwuba, baraguha umukate n'ifana, ntacyo. Jewe oya, je ntago ndabirekure banyankiye. Reka rero tugushimire wewe wese wakoze kino gikorwa cy'urukundo, cy'umutima, cyo gutanga amaraso. Uwo ari we wese abwire bagenzi biwe. Niwava ngaho ubwire bagenzi bawe hajya ati: "Genda utange amaraso, ni igikorwa cy'urukundo." Utanze amaraso utanze ubuzima bwawe, kumbure birashobora kugufasha mu muryango cyangwa ahandi hatandukanye. Ujya yatubwiye ko yahuye n'ibibazo ari muri wakaredi, mugabo kubw'ibikorwa atanguye gukora iki kintu cyo gutanga amaraso. Kubera yabonye ingaruka yabyo, yarabonye ko ageze muri wa kahede aragera harabura amaraso, mugabo kubw'abandi bamwitangiye bakamukunda baramuhaye amaraso. Nico gituma rero gusa kuno mwanya nawe akora kino gikorwa cy'urukundo, agahereza abandi amaraso. Gerageza rero wewe wese ufise uwo mutima w'urukundo, ubandanye utange amaraso, ufashe umuryango wawe, ufashe uwo ari we wese mu bana bawe, abavukanyi bawe, cyangwa se uwo ari we wese, mugabo ugikwane kandi umutima w'urukundo. Muri cya kivugo nyene, utanze amaraso uba utanze ubuzima bwawe, si uko gabatanga? Neza cyane. Reka rero tubashimire. Nawe ujye utanga amaraso, ni sawa. Witwa nde? Je ntuzitwa Karibaji ariko. Wewe kweli n'amaraso nta karego wanyoye mw'ijoro? Oya. Amaraso niyakuza. Amaraso niyanzanye. Icara ngaha turabe ko atari Azirindira. ifanta uranywa. Reka rero tugushimire rero wewe wese washoboye gukurikirana kino kiganiro. Nibaze ko kikuryoheye, kibaryoheye. Muri bwa bumwe, muri rwa rukundo, tora telefone yawe, winjire kuri YouTube, wandike Mabayi Media TV, ukora kuri s'abonner cyangwa se subscribe. Urafise telefone wewe? Yego. Mabayi Media TV wari uyizi? Oya. Utora rero mu kanya telefone, wandike Mabayi Media TV, ukora kuri s'abonner cyangwa subscribe, uzoba uhejeje ibi byose ibi wakoze aha utubyibonera. Sawa cyane, tubashimire kandi.